Gedegma bisi romoino nukjagai phaikya nukjagai tongo ti prasad dopha pasik joratei satok pitok khlaijak. Buini yakungni hadali tolabo khlaijak. Abo haino kaisa mangpili nukjakha Rajokhor Agolini Heritage Park ganani Heritage masala chamung thayo ti prasad siklairok borokni bayap songbai palke phalnogo chamung chalai tongmani. Atomsa ganani phalnokni nokphang bodolsa borok tui pal kheti prasad siklarokno mungsa sayawi buna jengkha. Te opati mungo khoroksa takuk samai de bormani khorokbo phatika hanui koktumao saimankha. Salni ingkha ot pati mungni phiaba belai wanama sinjakok samung sitra tangnai rokni mungoi FIR khlaina thangmani yasak jagyakhu borokni FIR. Tangsalo opati mungno cheri naina bagai TSF ni kaisa bodol NCC thanao thangmani ulose pati mungni mamla yasak jakha. Aro thangai manjakha TSF ni tangphang John Deborma te bodol ni adongsong. DD report Jomoi TV. Bobo jol thangnai bole su jol nei nasrai ro ni gorom jora hingke bojol khaingke tamung lai khap saimalia olo hingke bobo saimalia bokrog tamai bu khaikya oisana bo mane thai phaine bokrog sing thang hangke bo hoisan thaw kolai thanga hingke borok kangma afro borok kangma kudu khorok tamse bon dol khorongni bo saichung hingke borok pha just ar phai asuk hydrab sibota hingke asuk hydrab se am hingke borok garti khlainan hene lama kon dihni chanpong ke konori re khabo konori khona afan se ungjai gya borok am hingke bono pesi bong dol kangma aje bunai rong dol asik bang ma na bong no romoi se bu gobor khorok tam te khorong nei bo bon se serai rong ma yam haita khorok tam boro ki sal burum dara atulai sal burum le asuk ya wai so college meyang ko adina to shanibar bong college bondo inge boro dol wai so aro ko mala leita am hake boro bera leita khaiman jagon ta police ni reaction to hai basu jorotei boro justice ni bagai samung khainani tamno progress kam hai tini sariga borok to selma nakhane ni sawo gawo kusu jati khaina abo sabu naijang naka je bujana ni tam khone ang bunama thanai 9 tarik sebano 9 tarik khorosa sarai poli tongnai bo bujaka heritage masala restaurant no bumani karanamo tam karan buka basi semia ama saram thangmaya tamai ga bunai ro criminal borok bunai no jesprong tu saida tong Najaro borok bere nai thangnai khane joto ha joto ni nobo aro bunani borono bunani ulti bunani bokrop phateri bunani amur criminal act abon bai police obo FIR khlaijak police ro FIR khlaikya tau police ro ni thani sing depend khaitong por pompi investigate khaine poli report no abon bagi no sing tini TSF ni ngai sing bin gajano tubui oro NCC police station of fainai FIR copy ro nahaka FIR copy nahari sing tau por fokte tongo abon sing borok jakate aro berenai thangnai phainai abo kuno beparia abon bagina oro je kuno borok aro tamo wansa tipra berenai no aro ke bunani kan tongna amoto ucitia hain bagi bo bini capital japanese manang tongmani manang tinggal dati nai muthang nai khunglai rok la tam phani kog rakhanong na borok kog rakhasono borok nainayo investigate khlainai borok section bo khiglai kya section khiglai man ya borok logino tabu investigate khlainai abono borok collect report ro loss section akhe koiga borok khilega 325 307 34 IPC je bujana tawo bini sak bo bahai dokuman ka bo to bokrok phati stitches rok nangkha bokrok phati ni bini sili rok theba jak tabu je bunai rokai je restaurant ni malik bo sasing jana kubun borok buja tongai palku bolai borok dol no 6 jona rok etong borok belum langsung bujana ni bomukai bujana ni bung to sumai de barma fight hard